Ah, Yidir. Ah, ɛemmi Ɛacur. Ah, ṣbaḥ lxir. Ah, lxir u lɛafya, kcem-d, kcem-d. Ah, ad ruḥeɣ a mmi, ɣeṣbeɣ. Qesdeɣ-k-id kan, ma yella ad txedmeḍ ya amedwel, ad yessiweḍ s ṭunubil ad awiɣ tamɣart-nni ar ṭṭbib. D acu tt-yuɣen? Susem kan, attan d yiwet ccedda n waṭṭan, wellah ar ɣileɣ d ṣṣbeḥ d leɛca. Labas, labas. D acu d ssebba n waṭṭan-is? Ala kulli ḥal, d tameɛnat kan akkenni, acḥal ayagi tettcetki s uqraḥ n lmeɛda. Send iḍelli wwiɣ-tt ar sbiṭar-nni Iɛeẓẓugen, iẓra-tt ṭṭbib. Yaxi yefka-yas-id ddwa, yenna-yas ilaq-am régime. Yenna-yas ur ilaq ara ad teččeḍ tasemt, ur ilaq ara ad teččeḍ ayen yeqlan, neɣ ayen yewwan di lidam, ifelfel, lqahwa. Tɛess iman-is? Ah, nettat tiɣil yenna-yas d ayagi imi ilaq ad teččeḍ akken ad teḥluḍ. Iḍelli, nettwaɛreḍ ɣur-w deg waliw, walakin yuɣal yelli. Iwqem 7 ayyam mi d-nerna ɣur-s weqcic. Ah, mebruk, iḥeqqa d amerbuḥ uqcic-nni. Ah, k-isrebḥ Rebbi a mmi. Akken d-iḥḍer lfaḍur, dɣa teɣli ɣer lmakla, tečča snat tɛeṣbanin d tiqerḥanin, terna aḍebsi n seksu rnu ḥaca s tasemt, terna aḍebsi n buzelluf, akken yesbek s lidam d azeggaɣ am idammen, terna aqbuc n yiɣi. Ya Laṭif, teɛmed i lhemm-is. Amaḍi, akken d-iḥḍer yiḍ, iḥḍer-d lḥisab. Ṣṣbeḥ-agi ad ttreɣ ma yella kra ara d-icfeɛ deg-s ṭṭbib. Ula ma tensa ignudan ɣef lmut, ha? Lameɛna ak-iniɣ a mmi d ixef-iw i iɣaḍen. Lukan ad temmet ad d-ggriɣ di lmeḥna. La, la, sslama-s, sslama-s. A win meẓẓiyen izad lḥal, temmut tmeṭṭut ad d-ternu tayeḍ. Ayen kan amek ara xedmeɣ? Ad rnuɣ tin meqqren, ad neḥṣel di sin anwa irefden wayeḍ. Ad rnuɣ tin meẓẓiyen, ad tekkes fell-i sser. Anɛam a Yidir a mmi. A tura leɛyub n temdinin wwḍen-d ar idurar. Ma yella ɣurreɣ iman-iw s tin meẓẓiyen, ay tekcef. Ad tecreḍ fell-i, ad qerrceɣ tamart akked cclaɣem, u ad kkseɣ taɛmamt-agi akked uqendur, ad lseɣ akustim, ad ttbineɣ am ucaddi. Ah, ur sfillit ara i teqriḥin a ɛemmi Ɛacur. Ncallah d lxir kan ara d-yilin. Nekk bɣiɣ ad k-ssiwḍeɣ s ṭunubil-inu, lakin texṣer. Acu tt-yuɣen? Xuṣṣent tcemmuɛin, les bougies. Ticemmuɛin? Ah ya Ɛacur a mmi. Nekkini ḥesbeɣ-k a mmi kečč tettkellixeḍ fell-i. Ah, ḥaca a ɛemmi Ɛacur, teẓriḍ ttqadareɣ-k. Lukan mačči d akellex. Ṭunubil ḥsiɣ belli tleḥḥu s l'essence, mačči d tcemmuɛin. Ay amɣar lbaraka, kečč d nniya u d argaz lɛali. Aya, ad naweḍ ɣer Bujemɛa d Mḥend, u ad ḥetmeɣ fell-as ad k-issiweḍ. Ula d nekkini daɣen ad sewwqeɣ. Wissen ma ad yeqbel? Ah, d nekk ara s-yinin mebla lemzeyya-s. Ula d nekkini, acḥal d tikkal i t-dipaniɣ. Uf, neɛya. Neɛya. Atan tura yekkes-ak-d uɣbel. Awa, tura yeqwa uɣbel. Lukan akken ur tenḍerr ara, tili ur tt-ttaṭṭafen ara di sbiṭar. La, la, yessefhem-ak-id mliḥ. Yenna-yak-id belli deg sbiṭar, dinna ara bedden ar ɣur-s s ddwa. U yerna daɣni, ur s-ttanfen ara ad tečč ayen d as-yehwan, ad tečč kan lmakla s lqanun. Régime, régime. Régime, ayen d as-ilaqen. Acu ara k-iniɣ a mmi, ad icafeɛ Rebbi kan d aya. Ah, siwa lxir ara d-yilin. Ṭṭbib yenna-yak gar-aneɣ d 8 yyam ad truḥeḍ, u ad nruḥ ad tt-id-nessufeɣ, ur akka ad dduɣ yid-k. Ya, 8 yyam kan, d aya kan. Cwi drus. Yidir, ya mmi di leɛnaya-k, ddu yid-i ɣer lbusṭa, ṭleb-iyi numru ad ssiwleɣ i mmi ɣer Paris. Yeɛni nwa. Nekk ad iniɣ ula ad s-tuqmeḍ aɣbel, belli yemma-s tehlek. Ah, nekkni nesteɣfel, netta yesteɣfel, aṭas ayagi-nni kan, tura ɣ d-yessawel ur s-nsawel. Acu d-iqqar akka wihin? Abusṭawi-nni yenna-yak ɛeddi-d ɣer la cabine-agi tis tlata, tihin. Bac akka zwar akin a mmi kečč, zwar akin. Ay, zwar akin. Ulac, maɛlic, maɛlic. Qqaren-ak at zik, ṭṭiq deg ulawen, ɣas taxxamt-agi mecṭuḥet, nezmer ad. Allô, Ɛli, ṣbaḥ lxir. D Yidir. Amek telliḍ? Waqila ssekri-k-id seg yiḍes, eh? Acu kan sakka mazal. Tura d lweqt n lfaḍur, medden rran-d azal, lmal yejmeɛ s axxam. Ɛli, nniɣ-ak rǧu akken ad ak-n-immeslay baba-k. Ɛeddi-d, ɛeddi-d a ɛemmi Ɛacur, dagi, reyyeḥ din. Ṭṭef akkagi, u temmeslayeḍ akken ad k-d-isel mliḥ. Ad temmeslayeḍ akka ɣef tɣenjawt-agi, yak? Dinna. Aha, a ɛemmi Ɛacur, waqila leɛmer teẓriḍ tilifun. Ah, d awal-iw ur ttwaliɣ ara mliḥ. U yernu ṭṭlam i texxamt-agi, ugadeɣ ad ṭṭfeɣ taɣenjawt-agi meqlubi. La, la, akken, akken i d amkan. Hder tura, k-yettraǧu. Aliha! Wali! Hder s leɛqel, ah! Atan lǧiran-agi mačči wid ak d-islan. Xzu cciṭan a Yidir a mmi. Ayen ɛni tḥesbeḍ Lpari dagi, tama lǧemɛa n Sariǧi tezga? La, la, netta ak-d-isel. D amecwar. Netta ak-d-isel, lǧiran-agi ula ak-d-slen. Wali! Wa ma tselḍ-iyi-d keččini, nekk werɛad ur k-in-sliɣ ara. Ama d kečč i d Ɛli, tama n tilifun. Nekkini d baba-k Ɛacur n At Mḥend, i la k-in-iheddren deg usenduq n tilifun n lbusṭa Iɛeẓẓugen. Ha, wali, ha, tura sliɣ-ak-in. Ar k-iwala mmi. Ah, ahat igzem-ik uqerrif. Asemmiḍ n uɣerba yewɛer. Acḥal d wid i d-yuɣalen d aceqbub ur nufi deg-s ara nemḍel. Nekni, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Xali-k Bujemɛa, yewwet-it uzger di Selma Ṛebbi. Ɛemmi-k Belqasem yeɣli-d ɣef tzemmurt, ṣṣeḥ lehna, netta yerreẓ, yemma-s temmut, ɛla xaṭer fell-as i d-yeɣli. Setti-k, ikerrec-itt uqjun Ḥend Waɛli u Sliman Ufeqluc, ma d nekkini iqqes-iyi uzegḍuf. Yemma-k, ay yemma-k, acu ara k-iniɣ, taswiɛt-agi ur tt-yuɣ wara, acu kan mi ara twali kan lqut zdat-s, ur tesɛi talqimt alamma terwa imeṭṭi. Ah, d nniya meskint. Ad cewqeɣ ad nesɛu tamellalt deg uxxam. U tiyuzaḍ i tent-ttṛebbi, siwa iderwicen i yesnefɛen yis-sent ɣef lǧal-ik. Ih, tettḥucku-d-ak akken ad tuɣaleḍ, ur teǧǧi amkan. Leḥruz, zziyara, d uɛelleq iceṭṭiḍen ar ttjur n lejwameɛ. Texla-yi. Alukan ad ternu aseggas akka, ad nzenz akk tiferkiwin i ɣ-d-yeqqimen. Anɛam, di slama Ṛebbi.